Iyakin ng puta. Dami yung Rachel pag dumadang. Bago, oo nga, madam, iwanan mo na yan. Ako na ng palit mo. May babae kaya nagre-reason. Ay, kasi. Ay, gagi, baka nandun na yung WhatsApp paano time. Tara, check na natin. Kala ko, umalis na tayo. Akala ko, pangit, putok, putok, putok. Bang! Kabog! Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Putik ka ba?